Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 1. Di sini kami akan memperkenalkan diri kami terlebih dahulu. Perkenalkan, nama saya Konita. Di sebelah kanan saya Zafira. Saya Alfitra. Saya Ranisha Fitri. Saya Ferdi. Nah, jadi kami di sini akan menerapkan konsep kalor dan termodinamika dalam pembuatan kapal otok-otok. Selamat menyaksikan. Nah, jadi kapal otok-otok ini bekerja dengan menggunakan energi panas untuk mengubah air menjadi uap. Prosesnya dimulai dengan pemanasan air menggunakan lilin atau sumber panas lainnya. Ketika air dipanaskan, molekul air bergerak lebih cepat dan meningkatkan tekanan di dalam pipa silinder yang kemudian mendorong uap keluar melalui saluran. Ini menciptakan gaya dorong ke belakang yang mendorong kapal maju ke depan mengikuti prinsip aksi dan reaksi dari hukum gerak Newton.